Zettún zorurot asé tukkún boi táiba. Neelibare cómot maidde ar uggúa dua foribá. غفرانك، الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني, dua foriyóre dhen theng diyóre bair óiba. Muhaddisine ekram ókkole formadde, zetún foijjonto tuñí leftinor bútore lenda boi táikko, somosto cómot maidde bóle Allah ebadotor sóab dibo. Allah fare né náki no fare? Namate ke fare né náki no fare? Musolmanor jamaat ól, onorattún mone mone sual aile de, tar mani tóile leftinot goredde yíano ebadot. Nobir torikare ektiyar goriba, leftinot golani ebadot bonibo. Bibir loiyóre milmilap goróde yíanor maidde Allah ebadotor sóab dibo. Nobir torika onuzayi neka goriba, bibir loiyóre zetukkún foijjonto tuñí kúci aci goriba, etukkún foijjonto Allah bóle ebadotor sóab di zaibo. Ei hísafe duniyar maidde ze hono ham nobir torika onuzayi goijjé de óile kiyór sóab faibo bái? Ebadotor sóab faibo. Ei hísafe Allaye bonda ókkolore cúdu matro ebadotolla banai hoódde hotá yían añárálla ki kothin óiye náki cóhoz óiye bái? Cóhoz. Goittó sailé bekkín ebadot, goittó sailé ki bekkín ebadot. Ehón Allah bóliyóre honó uggúa manúic zodi bebca gorédde óile, bebcar cómot maidde Allar nobiye formadde bebca yó ebadot, biznesmen zetará asé tará yó ebadotor sóab faibo. Keéngorí hoi faróni? Allar nobiye formadde, التاجر الصدوق الأمين مع النبيين والصديقين والشهداء. Allar nobiye formadde, zetará siddikin ókkol zetará asé, háñsa hotá hoiyóre bebca goróinna zetará asé, yar baade amanotdarir sáte ze honó kiyá bebca goijjé de óile, Allar nobiye formadde nobir fúañti taráre bóli hácor gorá zaibo. Ei hísafe bebcayi ki bonibo? Namate, ki bonibo? Ebadot bonibo. Bebcayi ki bonibo? Ebadot bonibo. Duniyar maidde zeto ham ókkol goriban, bekkínor maidde ebadotor sóab faiban. Ekkán hotá óilde nobir torikaye goriba, ebadotor sóab faiba. Ei hísafe Allah añáráre ebadot goríbolla banaiyé hoódde hotá yíanor maidde honó ocubida asé? Allah tóile ebadot goríbolla banaiyé. Bekkúnor agottún Allah duniyar maidde bekkúnor agottún háre foida goijjé bái? Namate ká? Há? Insán ólor bútottún Allah bekkúnor age háre foida goijjé? Adom. Namate. Honnúa? Adom aláihis salatu wassalam. Gom gorí fúni raibán, hoilam de Allah kiyólla foida goijjé? Añára ki goríle Allar rozamondi hásil gorí faijjum? Diyan hotá. Allah Adom aláihis salatu wassalamore kun hoiyóre banaiyé né náki Allah nizor kuduruti háte banaiyé bái? Namate ká? Ére ki saádde? Ikká soóna, Allaye ki kun hoiyóre banaiyé náki Allar kuduruti háte banaiyé? Kuduruti háte banaiyé de. Musolmanor jamaat ól, Allah Adom aláihis salatu wassalamore banaibólla bóli zettót maidde erada gorílo, feresta ókkolore dhak mariyóre hoódde, وإذ قال للملائكة اسجدوا لآدم. Allah formadde, وإذ قال ربك للملائكة. Allah pak Forwardegare alom feresta ókkolore zettót maidde hoóilo, إني جاعل في الأرض خليفة. Zominor maidde aññí uggúa hólifa banaibólla bóli erada gorílam. Onorattún mocuwara saá zadde, onorar mocuwaragán pec goríba né hoó sai. Háre banaibólla? Adom aláihis salatu wassalamore banaibólla. Adom aláihis salatu wassalamore banaibólla zettót maidde prostab dilo, etukkúnor maidde feresta ókkole hoódde, Allah, añára onore za gorá forer, za ebadot gorá forer, ta gorír. Cómosto zin gorá forer, لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Allah zedin erada ókkol, Allah zedin ahkam ókkol feresta ókkolore dilo, za za goittó hoó, beggúnore A to Z adai gorí, yar baade honó naformani nogorí. Feresta ókkole hoódde, Malik, añára to onor hotá mozin soli, cómosto beggín añára gorí, tar baade yó insán uggúa banaibar kiyór dorkar ki Allah bana foredde hoó sai. Hone hoiyé de? Hone hoiyé de? Ferestaye hoiyé de. Allahu Akbar. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. Allare hoódde feresta ókkolore, feresta ókkole hoódde, "Ó Allah, eén uggúa zat foida goródde néki, ze zate duniyair maze beca-beci fasad ókkol goríbo, maramari goríbo, haçahaçi goríbo, endilla ekzon arekzonore kunakuni goríbo de, eén uggúa zat kiyólla foida goittí?" Eén hoiyé de Allah formadde, "إني أعلم ما لا تعلمون." Ó feresta ókkol, añí ziín zani ín tuáñra nozano. Añí ziín zani ín tuáñra nozano. Allah tarfore ekka fúnail diri, tarár hotá Allah edduror rakíyore Adom alaihissalatu wassalamore banai félaiye. Adom alaihissalatu wassalamore ki loi banaiyé? Nomato ba? Meçi loi hoó na, ki loi banaiyé? Meçi loi banaiyé. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. Allah formadde, añí ei meçittún tuáñrare ki goijjí? Foida goijjí. Abar meçi yíanot nizaiyúm. Bekkún zargói né náki no zargói? Aste aste. Añár bafú duniyaittún furai giyé goi. Endilla aziya zarár maze dawot diyé, ítaró bafú duniyaittún furai giyé goi. Añár nana. Ei hísafe manúic ókkol aste aste meçir bútore zargói né náki no zargói? No matake, zar né náki no zar? Zargói. Etolla, ومنها نخرجكم تارة أخرى. Allah formadde, abar meçi ínottún tuáñrare tula zaibou. Añí abar tuliyum. Hone hoódde bái? Allah formadde, buzá giyé tóile manúic ókkolore ki loiyóre foida goijjé de bái? No matake, ki loi foida goijjé? Meçi loiyóre foida gorílo. Meçi loi foida goijjé de goijjé, Allah Adomore foida goijjé de cómot maze lamba hoóat accíl, fatari hoóat accíl, honókiye hoi faribó né? Adom alaihissalatu wassalam lamba hoóat? Sairibó. No mate, hoóat? Ín tin cíka foré diri aste aste. Eé, Adom alaihissalatu wassalam lamba maze accíl de 60 gos, ho gos? No mate, ho gos? 60 gos lamba accíl. 1 gosor maze zodi 2 hát 2 hát ódde óile 60 gosot ho hát bano bái? 120 hát. Tar mani Adom alaihissalatu wassalam lamba maze ho hát accíl bái? 120 hát. Hoddúr lamba niki fán lager? Allahu Akbar. Fatari maze ho hát accíl, honókiye hoi faribá né? Allahu Akbar. Fatari maze accíl de 7 gos bái. Ho gos? No mate? 7 gos. 7 gos fatari óile ho hát óibo? 14 hát. Buzá giyé tóile lamba maze accíl de 120 hát. Fatari maze accíl de 14 hát. Hotor aní koibo fán lager bái? Allah Adomore banaiyóre cúndor gorí félai raikké bóle bái. Félai raiti raiti hotát goríyóre Adom alaihissalatu wassalamore foran dilo. Foran diyóre bóle Allah jonnotor maze dhúkai diyóre hoódde, "Ó Adom, jonnotor maze za háito mone hoó ta hábi, za loito mone hoó ta lobi. Zikká zaito mone hoó ikká zabi. Honó dóronor tolla baza nái, jonnotor maze furti goríbi. Jonnotor maze kúci aci goríbi, baza nái tuáñlla bóli." Eén hoiyé de Adom alaihissalatu wassalam bóli jonnotor maze gúrafira gorér, cúndor gorí hár, cúndor gorí lor bái. Endilla goitté goitté Arek din na bóle jonnotor maze Adom aláihis salatu wassalam bóle nam muk andár gorí félaiye bóle bái. Jonnot hoódde yíanor maze honó cánti asé né? Amar ká jonnotot cánti asé né? بهشت آ جا که آزاری نباشد، کسی را با کسی کاری نباشد. Behest hoódde yían eén ekkán zaga, ze zagar maze honó ocánti nái, ze zagar maze honó tension nái, sob somot kúcir obostát. Zikká zaito mone hoó ikká zaibar cúzuk asé. Ónottún zodi bimanot soitto mone saile óibo, biman házir óibo. Durus kura háito mone hoibar cáte cáte tuáñlla durus kura házir óibo. Ziyán goitto mone sai, ziyán háito mone sai, zikká zaito mone sai, Allah jonnotor maze bebosta gorí rakíbo, honó ocánti nái. Jonnotot ocánti asé né bái? Nái. Adom aláihis salatu wassalam zettót maze nam mukore andár gorí diyé. Allah fusár gorédde, "Ó Adom, kiyólla nam mukore andár goríla?" Eén zettót maze hoiló, Adom aláihis salatu wassalam hoódde bóle, "Malik, jonnot faiyí thík asé, nam muk andár goijjí dé. Añár moto uggúa cúndor gorí gúrafira goríbolla, lenco goríbolla buliyóre, cúndor gorí sáti endilla fuañijjallá añí ofokkár maze así. Añár uggúa fuañijja no faidde etolla buliyóre añí nam muk andár goijjí dé." Ki no fadde bóle? Ki no fadde? Fuañijja no fadde. Ó báiyain, Allah etukkúnor maze Adom aláihis salatu wassalamore hoódde, "Kiyólla fuañijja no fati?" Endilla zak zak, ikkáttun ikká, ikkáttun ikká, Adom gorédde házar házar, lokkó lokkó, kuthi kuthi feresta ókkol zuún asé, ún fuañijja nái ki? Tottún zikká zaito mone sai, ikká zai faror, feresta ókkol fuañijja asé. Abar kiyór fuañijja tui ekká gorí kuliyóre boyan goríbi né hoó sai. Adom aláihis salatu wassalam hoódde, "Kiyór fuañijja iín? Feresta asé, thík asé, iín loiyóre añí moza no fai." Feresta loi ki no far bóle? No mate ká? Ki no fadde? Moza no fa. Kiyólla moza no fa hoódde? Adom hoódde, "خلقتني من طين." Ó Allah, tui añáre foida goijjó de meçi loi. Ki loi? Meçi loi. Ó Allah, ferestare foida goijjó de جسم نوري, eén kessú zat ókkol ziín nurot toiyari. Kiyót toiyari? Ferestare ki loi banaiye Allah? Nur loi banaiye. Insánore ki loiyóre banaiye ó bái? Meçi loiyóre. Ó Allah, nur loiyóre banaiye de iín loiyóre, añí loiyóre no mili. Añáre toiyar goijjó de meçi loi. Añár feresta ókkol ziín hoór, iínore toiyar goijjó de nur loi. E hotálla bóli zat uggúa no ói de etolla bála no lagér. Aró hoiyé de, Allaré hoiyé de. Aró hoódde, thík asé Allah, añáttun zeén mone hoó eén ói no fari. Insán hoódde íba zeén mone hoó eén ói fare no bái. Fare né? Añáttu ehón faik óito mone hoór ói fariyum nái. Mate wa? Fariyum de? No fariyum. Feresta hoódde íba, يتشكل بأشكال مختلفة. Feresta hoódde íba zeén mone hoó eén ói fare ó bái. No mate wa? يتشكل بأشكال مختلفة. Zeén mone hoó eén ónor feisore ehón bodoli félai fare. Surotore duror maze bodoli félai fare. Aró bóle bái, لا يأكلون. Feresta zetará asé, ítara no hái. ولا يشربون, ar no fi. No há? No mate ká, no há? No fi. ولا يبولون, ar fecáf no goré. ولا يتغوطون. Feresta ókkol zetará asé, tará faihána yó no goré ó bái. Adom aláihis salatu wassalame há né náki no há? No mate wa? Há né? Adom há né? Há. Abar fiye né, ó bái, fiye né? Fiye. Feresta hoódde íba no há, no fi. Allar hoódde añár zat no ói de etolla añáttun bála no lagér. Aró hoiyé de aya. Allaré hoiyé de, Allah hoódde thík asé, hotáre gúrai ki Allah hoódde. Asól maze tui ki tui hoódde yián añí ót fai. Ó Adom, tension no gorí, zin tuáñre inor bebosta gora zaibo. Allah saile fare né náki no fare? Allattún kudurot asé né náki nái ó bái? No mato wa? Asé né? Asmanor maze thuni asé né? Sairó asé né? Thuni nái. Zomin hoódde yiánor maze thuni asé né? Hoódde zominot thuni asé? Zomin ó gulguilla. No mato wa? Zomin ki? Gulguilla. Tolottún ó fekkúa nái, uottún ó thana nái, raké de power har átot bái? Allar átot. Allah saile somosto beggúnore adai gorí fare. Asman zomin, pahár porbot zin asé, beggúnor foricalona goróinna hone bái? Kiyólla বিশ্বের স্রষ্টা তুমি, তামাম দুনিয়ার মালিক তুমি. Somosto duniyar malik hon? Dhoóñr gorí maton, ibá lage na hon? Somosto jinisor malik hon? Kiyólla বিশ্বের স্রষ্টা তুমি, তামাম দুনিয়ার মালিক তুমি, তাই তো তোমারই গুণগান গাই, তোমারই করুণা থেকে যেথায় তাকাই, তুমি যে মহামহীয়ান, করুণার সাগর তুমি, নিখিল বিশ্বের স্রষ্টা তুমি, তামাম দুনিয়ার মালিক তুমি, তাই তো তোমারই গুণগান গাই, তোমারই করুণা থেকে যেথায় তাকাই. Jinnatore hone foida goijjé? Sairó, hone foida goijjé? Allah. Insanore hone foida goijjé bái? Tuáñri srishti jin insan. No mato wa? Bangla bácar maze srishti mani mohluk. Srishti mani ki? Mohluk. Tuáñri srishti jin insan, cand tara surjo zomin asman. Hone foida goijjé? Kenne mati Allar nam man kenne eto cóñço? Hone foida goijjé bái? Allah. Tuáñri srishti jin insan, cand tara surjo zomin asman, সকলে তোমারই তসবি জপে. Beggúne har tosbi goré? Sairó, meçiye har tosbi goré? Dhoóñr gorí hon. Gase har tosbi goré bái? Añí ki fáça galottú hoóidde náki Allaye hoiyé de bái? Allah formadde, وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. Allah formadde, somosto jinis ókkole Allar tosbi gorí, Allar zikir azkaror maze táke, zodiyo onorattún buzibar moto capacity, power nai. Insan ókkolor no fade, tosbi hone goré? Meçiye goré, hone goré? Hóde huzur, uggúa sual, meçiye tosbi gorér bóli hoór, meçi ín to mora, íne kibábe tosbi goríbo? Sual gorá foribó náki no foribó? No mato wa? Meçi zeétane mora. Meçi hoódde íba lore de honódin deikkó no bái? Meçi zodi mora ódde óile endilla batac ziín asé íne mati no fare, gase mati no fare, íne kibábe endilla tosbi goré bóli hoi honókiya sual gorédde óile, taré juab diba, Allah saile beggúnore matai fare. Beggún mata añára no fai de. خاک و باد و آب و آتش بنده‌اند، با من و تو مرده باحق زنده‌اند. Allar arifin ókkole formadde, hák mani Farsi bácar maze meçi. Ki bóle bái? Meçi. Hák mani ki? Meçi. Ab mani óilde faní. Ab mani ki? Faní. No buzó wa? Urdur maze belore aftab bóli hoó, ki hoó? Aftab. Belore kiyólla aftab hoó? Afote ab. Íba asól maze ki accíl? Afote ab. Ab mani faní. Bel zodi uiththé dile, rod uthíle faní táke né fúai zagói? No mato de manúic. Ki zagói? Fúai zagói. Ei hísafe fanílla bóli óre bel ki boinné, musibot boinné, afot boinné, étolla afote ab accíl ibáre tokfif gorí óre aftab foré de. No buzó wa? Ei hísafe ab mani ki hoilam? Faní. Ab mani ki? Faní. Bad mani háwa. Bad mani ki? Háwa. Endilla atic mani agun. Atic mani ki bóle? agun. Allar arifin ókkole formadde, hák, bát, ab, atic zin asé bóle, wá, bekkín bóle zinda. Bekkín ki bóle? Zinda. Añárar nozdik murda óileyo bekkín bóle Allar nozdik zinda. Yían ceerot hoódde, خاک و باد و آب و آتش بنده‌اند، با من و تو مرده با حق زنده‌اند. Somosto jinis bekkín Allar nozdik zinda. Zinda asé de tarár awaz añára no buzí de. Allah formadde bekkíne bóle Allar tosbí goré. Bekkín Allar ki goré? Tosbí goré. Ei hísafe ceerot ibát hoódde, تمہاری سرشتی جن انسان، چاند تارہ سورج زمین آسمان. No buzó ba? Bekkíne, সকল তোমারি তসবি জপে, সকলের মালিক তুমি, নিখিল বিশ্বের স্রষ্টা তুমি, তামাম দুনিয়ার মালিক তুমি। তাই তো তোমারি গুণগান গাই, তোমারি করুণাতে যেথায় তাকাই। Bekkínor malik hon? Banaibar kudurot, pawar, kepasiti, cókti hár átot? Allar átot. Ki hoitó sailam de, hotá fúnni giyé de. Adom aláihis salatu wassalamoré zettót maze bóle nammuk añdár deikké Allah zettót fusár gorílo, añáttun fuaijja lagér, añáttun sáti lagér de tollá nammukoré añdár gorílam. Allah hoódde ki tui hoódde ótfai thenchon goríbar dorkar nái. Ki hoibar na? Bou tuwádde, ki tuwádde bóle? Sari, ki tuwádde bóle? Bou tuwádde. Allahu Akbar. Adom aláihis salatu wassalamoré Allah hoódde ocánti no óiba. Tuñí gúmot fori zaiba, gúm zai felaiba. Gúmor obostár maze tuáñlla uggúa bibilla añí bebosta gorír. Tuáñlla uggúa bibir ki gorír? Waifor bebosta gorír. Allah sailé fare náki no fare? Adom aláihis salatu wassalam gúmot maze fori giyé goi, gúm giyé de cómot maze Adom aláihis salatu wassalamor bam facor bam dhákor 60 thainna ziyán beha asé, beha 60 thainnar facor bútottún Hawa aláihas salatu wassalamoré banaiyóre gúmottún uiththé bóle dhákottún goríyóre, cúndor goríyóre, onor thol fikar sazaiyóre bóle búa gorai raikké. One raikké de? Kúcbu muá muá ói giyói. Maiyafuain azile uggúa otometik ki nam atowa? Hé? Kúcbu nuçe niya? Cúndor. Adom aláihis salatu wassalam setonne gúmot maze bái. Ki nam atowa de manúic ar? Setonne gúmot? Gúmot maze. Manúic ókkol atikka siya mariyóre gúmottún, eçakottún, eçakor maze hait fira né náki no fira? Allahu Akbar, atikka bóle siya mari. Engoriyóre hait firedde cómot maze bóle dhákottún Hawa aláihas salatu wassalamoré dekí felaiyé. Ekka cúndor né náki beci cúndor? Fitibir maze zeto manúic ókkol, zeto maiyafuain ókkol age giyé goi, zeto maiyafuain ókkol ehón asé, zeto maiyafuain ókkol sámne aibó de asé, bekkúnottún bare ek nombor cúndori óilde Hawa aláihas salam. Bekkúnottún bare ek nombor cúndor hon? Hawa aláihas salatu wassalam. Ekka ekka kúci laibo né náki beci kúci laibo? No mate ká? Beci kúci laibo de. Allah formadde añí maiyafuain ókkolóre endilla Adamottún kiyólla banaiyí de hoi faro né? لتسكنوا إليها. Zate morotfuain de maiyafuaindottún cánti hásil gorí fare man. No mate ká? Maiyafuaindottún morotfuain de ki hásil gorí falla? Ina gal mari de náki Allah hoiyé de? Allah formadde, لتسكنوا إليها. Añí Adamottún Haware foida goijjí de, cúdu matro ki goríbolla? Morotfuain, mane Adam alaihissalame Hawa alaihissalamottú ki hásil goríbolla? Cánti hásil goríbolla. Tóile ei hísafe kúci laibo né náki bezar laibo? Uçí boiccé to, boiyóre dóitto saár to. Háre? No mate ká hoidde, háre? Hawa alaihissalatu wassalamore. Allah hoódde, "Hoçé zar de ene?" Hoódde, "Ó Allah, Banai diyós mana bebohár goijjum de né, abar de no dóitto ká hoó. No buzó? Eéne miçá no hái fare de, daháile miçá forana mage, thík né bethík? Eéne galottú faní no aiyé de, te to kintu muúntu anile mattor galottú ki aái zagói? Faní aái zagói. Adom aláihis salátu wassalám etukkún maze zettót dóitto sár Allah hoódde, ó Adom, dóri no faribí. Eén zettót maze hoilé Adom aláihis salátu wassaláme hoódde bóle, Malik, banai diyós keéngoríle dóri faijjum de ekká dahái dibani. Eén hoiyé de Allah formadde, ó Adom, ahéri zomanar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore ek rowayotot asé de 11 bar durud corif bejo. Subhanallah. Hobar? 11 bar. Arek rowayotor maze asé de 17 bar durud corif bejo. Arek rowayotor maze asé de 21 bar durud corif bejo. Ó Adom, tuáñlla Hawa aláihas salátu wassalamore halal gorí diya zaibo. Mohór ki? Enkén no mate de manúic. Mohór ki? Har uore durud corif? Nobi Kerim. Umar enkén sallallahu alaihi wasallam no hoó de manúic na. Durud corif bejile guná óibo niki? Allar nobi hoór, "من صلى علي واحدة صلى الله عليه عشرا." Allar nobiye formadde, añár uore zodi honókiya ekbar durud corif beje, tar uore especial babe Allah bóle 10 bar rahmot nazel gorí. Ekbar durud corif bejile hobar rahmot? No mato wa? 10 bar rahmot nazel gorí. Ei hísafe durud corif bejon nan ekka dorhar né náki beci dorkar? Ó báiyain, añára thufi matát di faijjí de, añára ze kurta gat di farir, dari rakílam, nomaz fori farir de, dormo lob failam de, Allare sini farir de, har ehsani? Faribo? Har ehsani? Nobir ehsani. Kiyór ehsani? اے نام محمد صل على، سبحان الله. Subhanallah no hoiye? Eri de hoidiba. Ar muge muge hoiyan. Subhanallah, subhanallah. Mane no fore de, añí sai indi. اے نام محمد صل على، سبحان الله، سبحان الله. Main moksod iyán. دی جس نے ہماری دل کو جلا، سبحان الله، سبحان الله. Urdu maze jilana mani ziyata gorí don. Jilana mani ki gorí don? Ziyata gorí don. Ó marta hai aur jilata hai, rawahu Urdu sori. Asé né náki nai? Jilana mani ki goron bái? Ziyata gorí don. دی جس نے ہماری دل کو جلا، سبحان الله، سبحان الله. Añárar dil mora accíl de somot ziyata hone gorí diye bái? Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallame gorí diye de. Allar nobi, nobi óibar agottún manúic ókkol zomanai jahiliyotor maze nize zodi honó zagattún aiyédde somot maze honó uggwá botgat talat zirai faijje de óile, botgat talattún zodi cánti hásil gorí faijje de óile, botgas ibare fora maniyóre botgas fúza cúru dóritou. Kolob eén gorí mori gil goi diya, ziyata hone gorí diye bái? Allaye. Nobi Kerim sallallahu alaihi, ene to Allaye gorí diye de, wasita hon? Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam iyan hoódde, دی جس نے ہماری دل کو جلا، سبحان الله. Dor gorí hoó na. Subhanallah, subhanallah. يس والليل إذا يغشى. Giysu jab areze Taha, يس والليل إذا يغشى. Subhanallah, subhanallah. اے نام محمد صل علی۔ Subhanallah, subhanallah. Ín sóab óibo, subhanallah hoile sóab noó. Ekbar subhanallah hoile jonnotor maze Allah uggwá naz u nemotor gas toiyar goré bái. Nomato wa? Hone goré de? Allah goré de. Ei hísabe subhanallah hoile sóab asé né naki nai? Allah ye nobire ekka pawar dil naki beci dil? Allahu Akbar. Ziba no banaiti, zibar uore durud corif bejile Hawa alaihas salatu wassalam Adam olla ki ói zagói? Halal ói zagói. Ekka dami né naki beci dami? Allah ye Adam alaihis salatu wassalamore ken, Hozrot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore ken pawar dil ói fare na? Allahu Akbar. Allar nobiye zin hoito bekkín Kuran loi mili zaito. Subhanallah hon. قرآن اٹھا کر دیکھو ذرا، معلوم تجھے ہو جائے گا۔ Kuran ekkán fori saiyo, onorattú no aiyé deri. Alem ulamar loi dahá gorí saiyo. Ottót ibá Allar nobir hotá loi, nobir hotá loi ore Kuran loi ki asé? Mila asé. قرآن اٹھا کر دیکھو ذرا، معلوم تجھے ہو جائے گا، ہے قول محمد قول خدا۔ Subhanallah, subhanallah, اے نام محمد صل علی۔ Subhanallah, subhanallah, دی جس نے ہماری دل کو جلا۔ Subhanallah. Ó mare, dum maincór awaz kettá? Hon, subhanallah. Dil diya tahana gorí diya Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame. Nobire Allah pak Porwardegare alom en en pawar dil de zinor mikká saile gar ken cúdda uwa ói zagói bái. Allahu Akbar. Hozrote Ali karramallahu wajhahu ek din na asarot maze bái endilla azanor somot maze masjidor maze zaiyóre boi táikke de somot maze Allar nobi bole hotát goríyore hontu aiyóre mosóit goille gái. Hone bái? Adam, Hozrote Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Etukkun maze bole Allar nobi bole Ali karramallahu wajhahur ranor maze matá uwá diyóre bole gúm zai félaiye. Har ranot? No matile ki har ranot? Ali karramallahu wajhahur ranor maze. Ehón nomazor thaim zargói. Nomaz foribo né naki nobir holla sulibo? Honnán gom óibo? No mate ká? Nomaz hoddé yián fore fori diya zane naki no zane bái? Amar uwá Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam gúmot forilo. Nobir holla suliyóre nomaz aijjó foijjonto no fore bái. Allar nobi hotát gorí tan fadde somot maze bel goli giyé goi. Allar nobiye Alirettún fusár gorédde, "Ó Ali, tuñí asaror nomaz adai goijjó né?" En zettót maze hoiló, Aliye hoódde, "Ya Rosulallah, asaror nomaz fori no fari, onor holla sunli de." En hoiye adde Allar nobiye hoódde bole, "Ó Ali, toratori uzu gorí logói, baki bebosta Allar hukume añí tuáñlla gorír." Bel goilló né naki asé? No mate de manúic hoiddé, bel goilló né naki asé? Goilló. Bel zettót maze goli giyé goi, Hozrot Ali karramallahu wajhahu uzu banaiyóre aiccé bái. Allar hoódde, "Malik, añár holla sulibolla nomaz no fore de. Allah tottún ejazot sair, bellán ekka abar tuli de." Hone tuli diye? Hoibar sáte sáte bel asorottú. Subhanallah hon no bái. Goilló de belore tuli diye de har orare? Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam Allar hañse dorhasto goijjé, Allaye bel tuli diye. Ei hísabe nobir pawar ekka asé né naki beci asé? Beci asé. Yuhudi ókkole challenge gorílo de, sanore dui tukura gorí faribo né? Allar nobiye hoódde, Allar ejazot loiyóre sanore dui tukura gorí daiyum. Icára goríbar sáte sáte san dui tukura. Subhánallah hoón na bái. Bigganik ókkol e foijjonto sanor decót zadde, aijjó foijjonto dakiya no safadde. Subhánallah hoón na bái. جب پایا اشارہ انگلی کا، دو ٹکڑے فلک پر چاند ہوا۔ Sogor bail fata no firaite san ho tukura? Keén gorí mato? Dui tukura. جب پایا اشارہ انگلی کا، دو ٹکڑے فلک پر چاند ہوا۔ Soya, ڈوبے ہوئی سورج بھی پلٹا، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ No foro? Hoón na, اے نام محمد صل علی، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ دی جس نے ہماری دل کو جلا، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ Hóuze Kousor zibá asé, ibá haré dibo de Allaye? Seri, haré dibo de? Nobire. Hóuze Kousoror hañsé zaiyóre faní har hátottún fiyum de Allah basar aile añára. Allaye kobul goille incállah har hátottún? Dhoóñr gorí hoón, har hátottún? Rosulor hátottún Hóuze Kousor. إنا أعطيناك الكوثر. Allah formadde, "إنا أعطيناك الكوثر." En hoódde, ó nobi, tuáñre Hóuze Kousor dan gorílam. Subhánallah hoón na bái. Hóuze Kousoror face zaile, nobir háñthi ummot óile, en faní fiba de ek gelas, ze faní أحلى من العسل, ze faní bóle modúttun bare beci micthi. Subhánallah hoón na bái. أبيض من الدنس, borofottún bare beci sada, borofottún bare beci sada. Yar baade abar borofottún bare beci thánda yó, borofottún bare beci thánda yó. Endilla faní ek gelas fiba, dudottún bare sada, onor borofottún bare thánda, modúttun bare micthi, ek gelas fiba, 50,000 bosór foijjonto fanir tirac no laibo. Hoó de subhánallah hoón na bái. Zodi nobir ummot óde óde ói no faille, ke sallallahu alaihi wasallam hoitó de no hoó de, te endilla no hoó de, nobir torika onuzayi no solile, eçe ham no solibo. Nobir torikaye solile, ek gelas nobir hátottún fiba, 50,000 bosór ar fanir tirac no laibo. Subhánallah hoón na bái. No fúnon cer, no buzó? Hácoror din nobi zaibo, boni notun dola, ummot óle deki hoibo, añárar kamliwala, hácoror din nobi zaibo. Dula boni hon zaibo de? Allahu Akbar. Nobi boibo siyarot, zaiya Kousoror farot. Hoçé? Hóuze Kousoror farot zaibo de. Nobi boibo siyarot, zaiya Kousoror farot. Allar nobi hátot loibo, añárar nobi hátot loibo, Hóuze Kousoror fiyala, hácoror din nobi zaibo, boni notun dola, ummot óle deki hoibo, añárar kamliwala. Bála hotá, faní faiyó. Nobir torika onuzayi soille diba. Areggwá hoór, nobi añárar sahara, ze nobir ummot añára, cúfaris goríbo nobi. Nobi ki goríbo? Cúfaris goríbo. Cúfaris goríbo nobi. Pakka ummot olla, hácoror din nobi zaibo, boni notun dola, ummot óle deki hoibo, añárar kamliwala. Nobir pawar ekka asé né naki beci asé? Ei hísabe Hóuze Kousor haré diyé de Allaye? Nobire. ہے قول خدائے جن و بشر، إنا أعطيناك الكوثر. Subhanallah, hoó na bái. Allaye hoiyé de né, Kausar diyé buli. ہے قول خدائے جن و بشر، إنا أعطيناك الكوثر. رب نے جو دیا کثرت سے دیا، سبحان اللہ، سبحان اللہ، اے نام محمد صل علی، سبحان اللہ، سبحان اللہ. E nobi íbar uore durud córif bejile Adom alaihissalatu wassalamore hoódde, tuáñlla háwa ki ói zaiboi? Hotá eçé accíl de no? Háwa ki ói zaiboi? Hálal ói zaiboi. Allah pak Porwardegare alom Adom alaihissalatu wassalamore zettót maze hoóilo, edduror maze durud córif bejonor baade Allah Háwa alaihassalatu wassalamore hálal gorí di felailo. Duní zon bóli ikká dikká onor lenco gorér, gurafira gorér. Allahu Akbar, musolmanor jamaat ól, gom gorí buzíballa cesta goríban. Adom alaihissalatu wassalamore zeén niki meçi loi banailo, endilla Háware yó meçi loi banai faitto né naki no faitto? Iín buzíba gom gorí. Hé? Adomore zeén meçi hodilla banaiyé, endilla Háware yó meçi loi banai no faitto? No mato, faitto né? No, ká bana? Gattún ká banaiyé? Sual gorá foribó né naki no foribó? No mato, sual gorá foribó né? Meçi loi extra banai no faitto né? Gattún ká banailo? Ek nombor sual. Tar juwab óilde, Allah formadde, añí gattún foida goijjí de kiyólla hoi faro né? Adom alaihissalatu wassalam óilde zamai, Háwa alaihassalatu wassalam óilde bou. Ibáre yó zodi onor meçi loiyóre banaitam, Háware yó zodi extra meçi loi banaitam, Adome Háware zeéngorí muhábbot gorá foré, endilla muhábbot no goittó. Zamaiye bouwore ki no goittó? Muhábbot no goittó. Ehón zettót maze Adom alaihissalatu wassalamor gar adoye jowarer bútottún ekkán jus loiyóre banailo. Adome hoódde, házar óile añár gar jus loi zettót maze banailo, añár gan one en hoiyóre ekká muhábbot goríbo né naki beci muhábbot goríbo bái? Etólla zamai hoódde íbaye bouwore ekká muhábbot goré né naki beci muhábbot goré? Enke no mate, duanor maze honikka uggwá kela dile, íba oddó oddó háiyore sur gorí zebot gorí ere bou olla dók nizar gorí dilo né. Engori muhábbot gorédde kiyólla? Ek gattú foida goijjé de, hoó, kiyóttu foida goijjé de? Ek gattún foida goijjé de. Ar noóile zodi endilla zodi maiyafuaindóre arek kessú meçi loiyóre foida goríto bóli, Adome Háware dei no faitto, Háwaye Adomore dei no faitto. Kuciyalor moto zoma ki hoóde zibon solito. No buzó ba? Baro maccá kutta zibáye kuttir loiyóre millé, kutti íbar hóbor kuttaye raké né? Kintu mate de manúice raké né? Náki hoóikkattú hoóikka zagói? No buzó ba? Endilla zibon ói zaito. Ehón añára insánor zibon ziyán asé, yíanor maze bouwe zamailla foran di félai, zamaiye hálla foran di félai, boulla foran di félai, enke óiye. Allah formadde ek gattún foida goijjé de. Kiyóttu foida goijjé de? Añár galla añáttu ekka muhábbot né náki beci muhábbot? Enke no mate de manúic? Ekka muhábbot né náki beci muhábbot? Añár galla beci muhábbot náki añár fualla beci muhábbot? Dhoóñr gorí mato. Galla beci muhábbot né na? Dolil? Muckali hoódde ekkán zaga, zaga yíanor maze onora acá gorí siniban, Haccó Bazar zaiyóre gúrafira goróde báiyain. Istif but loiyóre Muckali zade somot maze ziyán Muckali asé zaga niso. Beci faní uçódde óile Muckali dhufi zai. Ek somot maze bóle Muckali dhufi giyé goi bóle bái. Zettót maze dhufi giyé goi, baf ziba asé íbaye bou báiyo bái giyé goi, mara giló. Oinno oinno fuain sáin zin asé bekkún mara giló. Gura hoilla zara ziba fua asé, ekka ekka adoijja né náki beci adoijja? Ó juwan báiyain, onora buzí faribán, maa bafor kimot hoódde íba buza zaibou de hoóttu hoi faróni? Tuñí zodi biya gorí tuáñttún uggúa fua óile mar kimot, bafor kimot buzíba. Thík na? Kiyólla hoi faróne, nizor fua uwá uját háile uddá nizottún bordac óiye né. Engoriyóre tuáñre faille de ma, tuáñre faille de baf loiyóre kibábe naformani gorór. Góror maze gom gom ónor ke hoóde, masaniyóre hoódde. Baf zibá asé, íba uwáttun tuñí dure óiyore óro góror tolar maze gila goi. Zaiyóre cúndor cúndor ruis mas hor, ilic mas hor, thík asé. Bafe fuana mas tuwai no far, tui ruis birani hoódde, tui hoilla naforman hoó sai. Maye ekka hosto gorí faille náki beci hosto gorí faille? Mattún fualla ekka ador náki beci ador? Ó ma, adoror mare ma. Tui sára afon kiyé nai duniyait ma. Tui sára afon kiyé nai duniyait. Bou muhabbot goré de kiyólla? Zefor foicálla. Kiyólla? No mate de manúic, kiyór foicálla? Zefor foicálla. Tiañ foicá zodi hamai no faro de óile bou táke né náki naraye tokbir di zagói? Allahu Akbar. Duniyar maze zeto manúic ókkol asé, tará muhabbot goré de cárto loi. Ki loi? Cárto loi, kessú faibar niyote, kessú dibar niyote. Kintu ma bafe muhabbot goré de hono haron nai, fua de tolla. Fuaye hamaileyó muhabbot, no hamaileyó muhabbot. Etolla hoódde tui sára afon kiyé nai duniyait ma. Tui sára afon kiyé nai duniyait. 10 mac 10 din feçot rakí hosto goríli. Óre báiyain, mar hotá forai felali. 10 mac 10 din nizor maye gorbot rakílo. 2.5 bosór nizor baçor dut hábailo. E hotá monot fore de ma. Tui sára afon kiyé nai duniyait ma. Tui sára afon kiyé nai duniyait. Ó musolman, ma bafore no diyo hosto. Allah pake tuáñre no dibo ke, Allah pake loi felaibo tuáñttún behesto. Ó musolman, ma bafore no diyo hosto, hárai diba Allar hañse tuáñra behesto. Ma bafor kodor goríyo ba. Tui sára afon kiyé nai duniyait ma. Tui sára afon kiyé nai duniyait. Muckalir maze bóle fua hoilla zara ziba asé, íba zettót maze hátot maze loilo, balu zagar maze faní sorer de óile théngor tole faní táke né náki hári zagói bái? Mato na. Théngor tolattún onor balu córi zargói de óile manúic íba ki tákibo náki dhubi zaibo bái? Aste aste faní zettót maze bari zar, nizor fuare engori dóijje bóle bái. Zettót maze dhubi zargói, etukkúnor maze fua ziba asé, íbare bóle mala dibálla bóliyore sar. Holizar thukura onor ziba hoilla zara fua asé uwa, íba uare zettót maze mala dibálla sar. Nizor fuaye bóle, "Ó abbu," en hoiyore bóle onor gola sai berai dóri felai. Bafe bóle bout cesta gorí sailo, fuare mala yó di no fare, nize yó golor goi ó bái. Etukkúnor maze nizor bafe bóle fuar dhuañ uwa thani loiyore, dhuañttún bóle ekku hoñror maze ek gal gusto, keñsa gusto zettót maze siri felailo. Fuaye ar sói no fariyore bóle zettót maze gola uwa eri di felailo. Nizor bafe nizor foran basaibálla boniyore nizor hoilla zara fuare bóle fanir maze mala di felailo. Ki buzái saidé? Nizor gar beci ador náki fuain saindor beci ador? No buzó? Endilla nizor gar zettót maze ador, E gattún banaiyé de manúic ibár ekka ador táibo né náki beci ador táibo? E hotálla Adom aláihis salatu wassalamor gattún zettót maze Háwa aláihas salatu wassalamore banailó, Allah hoódde bou zamailla fol ói zai, zamai bouwalla fol ói za. Nizor ki de? Ga de. Ó biya goijjó de báiyain, bou aindóre ene gosór gosór maron de. Ki hoó de? Onor mariyóre gal fulai félaiye, ó bazi baggula gorí félaiye. Engori maródde. Tor ga no niba, thík né bethík? Nobuzó ba, tor ga no né? Engori mara no zaibo to, engori mara no zato. E hotálla buzá giló, Adomor gattún banailó, meçittún no banai Háware. Kiyólla hoilam, Adome hare muhábbot goríbolla? Sairibó, Háware muhábbot goríbolla. Duniyait zeto bou zamai táibo, ekzon arekzonolla foran doinna bonibo. Ekkán haron failam. Ar uggwá sual. Hóde huzur, thík asé, gattún banailó, bam faicottún kiyólla banailó, dhen dhákottú kiyólla banailó? Sual gorá foribó né náki no foribó? Nobuzór ká hoiddé? Dhen dhákottú banai no faitto né? Bam dhákottú kiyólla banailó? En hoiyóre zodi honókiya sual goré de óile taré juab di diban. Maiyafuain hoódde iínor pawar beci náki morotfuaindor pawar beci? Nobuzó ká? Maiyafuain beci salak né náki morotfuain beci salak? Nobuzó ká? Allahu Akbar. Maiyafuain de en ekkán ham goijjé de óile hámaha bul gorí félaibo, na har de enka hoi félaibo. Allar nobiye hoódde maiyafuain naqisatul aqal, maiyafuaindor akol ziín asé iín bóle addainna táke. Ki táke? Addainna táke. Ei hísafe hon sai dhen bála né náki bam bála? Bam bála? Dhen bála, nobuzó ba? Allar nobi formadde, "Innallaha yuhibbut tayamuna." Allah bóle dhenore beci fosóndo goré, beci laik goré. Dhenore náki bamore? Dhenore né bamore? Hone muhábbot goré de? Allaye muhábbot goré de, Allah bálobacé de, Allah fosóndo goré de kiyóre? Dhenore, nobuzó ba? Ei hísafe dhen bála né bam bála? Dhen bála. Háware foida goijjé de dhenottún náki bamottún? Bam dhákottún foida gorílo. Allah icára gorédde duniyair maze zabi, thík asé, zamair hotá mani mani solibi, thain thain nogoris, cuñçi nobaijjás. Ó ma hála ókkol, onoráre bam faicottú foida goijjé de ki Allah hoi fare né? Zamair hotá manibolla, ene thain thain gorí gorí zamair loi uzon uzon matibo, mugo mugo matibo, etolla na baggula banai féle mariyóre. Nobuzó ká? Allah icára goijjé de no, bamottú foida goijjé, bam hísafe tákibi. Góror maze neta no kuwalac. Zaror maze bañt harbari, zarot ki harbari? Iín no mate de manúic. Ki harbari? Bañt harbari mane ki? Bou age age mate diri, bouwor mocara loi sole diri. Allahu Akbar. Bouwor mocara loi solile ítarar maze gom táke náki accident goré? Nobuzó ká? Etolla Allah formar, "Ar-rijalu qawwamuna alan nisa." Morotfuain keptin táibo, morotfuain sóddar táibo, morotfuain afsar táibo, activist táibo de morotfua, maiyafuaindor honó ham nái. Íbar ham óilde rañdí dibo, fuainnún solibo. Nobuzó ba? Cámir mallín solibo dur asé de. Ere netagiri goríbar ki nái? Suzuk nái, bamottún foida goijjé, ki icára goijjé de Allah. Hoó né iya sual. Ere abar ki soledde? Engori ere añí dua gorí manúic asé, cúnde buzani óile kene ba kelara sara no goijjó na, hoór na. Ken hoó né, ek nombor gattú ká foida goilló, meçittú ká foida no goré. Hoi félai. Dui nombor maze bamottú ká foida goilló, dhenottú ká foida no goré. Ar uggwá sual. Ó Allah, sáti boliyóre, sam loiyóre foida gorí no fattí né? Nobuzó ba? Ó Allah, bairor sam loiyóre foida gorí no fattí né? Ó Allah, bútottún zaite zaite fañcottún kiyólla foida goríli? Tinnán fordar bútottún kiyólla foida gorílo hoó na bái? Dhoóñr gorí maton. Maiyafuaindor moutor hór hoón. Hé, dhoóñr gorí mato na. Mara dhakottu hoi no faredde hoón. Tinnán. Moro maiyafuaindor mout murdar hór tinnán kiyólla? Allah icára gorédde maiyafuaindore tin fordar bútottún foida goijjé de tolla. Ó forda, tin forda soón sai. Ek nomborot sam, ek nomborot kiyá bái? Sam. Dui nomboror maze gusto, hoó né? Diyan. Tin nomboror maze cáittainnar tuwol, hoó né bái? Tinnán fordar bútottún foida gorí Allah icára gorédde, ó maiyafuain zati, sob somoi tin fordat táiba, noóile fiça háiba. Ó forda? Tin forda. Bormar maze tin forda gora zaito, ek nombor maze zuli, dui nombor maze bera, tin nombor maze nizor gar hor hoó né bái, tinnan. Bangladecor maze aiyóre kuwalottún giyé goi tin forda gorí no farer. Homaz hom maiyafuaindottún dui fordar bútore táka foribó. Moutor hor maiyafuaindolla, ene tinnan sunnot. Tinnan ki bái? Sunnot. Be laz no faille hoán. Diyan diyóre gorí fela foribó. Laz no faille homaz hom ekkánot diya zade, ine bari no faille, ebbe no farer dóile hoán, diyan diyóre gorí diya foribó. E hotálla tui no farer dóile homaz hom dui fordat táiba. Baire neli neli sóri goríba, Allah fidhor dara uzu gorí felaibó. Thík né bethík? Yá tóile tin fordar bútottu ká foida goilló, sual óibar juwab failam. Fordar bútottu no bái, tin fordar bútottun. Ehón ar uggwá sual, hóde huzur thík asé, fañs loi ká foida gorílum, añddi loi ká foida no gorílum? No buzó ba? Tuwalor añddi yián loi foida gorí no faitto na, fañs loi ká foida goilló? Allah buzáito saádde, ó insán zati, zodi añí añddi loi foida gorítam buli, maiyafua luwar moto dor óito. Kiyór moto dor óito? Luwar moto dor óito. Zamaiye sibi sabi saiyóre añctho talak di góttu nelai dito. Allah fañsottu foida goijjé, morotfuaindoró né maiyafuaindoró? Enke na maiyafuaindoró? Maiyafuain norom, yián hono morotfuaindoró, maiyafuain ki? Norom. Norom gorí kiyólla banaiyé de hoi faro né, fañs norom né náki doro? Norom. Norom gorí banaiyé de zamai bou walla fol ói zaibo illa. Thík né? Litaskunu ilaiha. Ki loi foida goijjé? Fañs loi foida goijjé. Ar ekkán hotá, onor gusto hára hora fore náki fañs hára hora fore? Sairó, meçi hára, meçi hoódde íba zeto furan ói eto kimoti bone. No buzó ba? E meçi hoódde íba zeto furan ói eto ki bone? Kimoti bone, thík né bethík? Meçi zeto furan óibo eto kimoti bonibo. Inor zaga zin asé, yar age ekkáni 1000 tiañ di besi dito sailé honikka no loito. Ehón ekkánire 100 lak, 1 kuthi di besi dito sailé honikka dibo no bái? Dam baredde né náki homedde? Meçi zeto furan ói meçi ziyán asé dam bari za. Morotfuain zeto bura óibo, morotfuain eto kimoti bone, morotfuaindóre eto cúndor lage. 80 bosór farai zaigói baade uddá saádde óile abiyata uggwá maiyafua biya gorí fari. Thík né bethík? Morotfuain bura óile sole, thík né? Kintu maiyafuain zodi 50 farai giyé de óile, honókiya biya goríbolla saá né bái? No saá. Kiyólla fañs hoddin zeto furan ói eto borbad zagói. Maiyafuain zeto bura ói powerless ói zagói, hazot no aiyé. Thík né bethík? Fañsottu foida goijjé, ibá uggwá sual. Allahu Akbar. Ei saippá maiyafuaindóre foida gorílo de tin fordar bútottun. Dunuzon jonnotor maze ikká de ikká gurafira gorédde somot maze cóitan ziba asé, cóitane bóle afsus gorér bóle, "Ó bái, ai Allah, añí to mordut ói gilam, añáre to sójida goitto hoili." Feresta ókkol bekkúne Adamore sójida gorí felailo, ari giyé goi. Añí ekzon sójida no goríyore, وإذ قال للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس. Iblis ye sójida no goré, feresta ókkole goijjé, zar harone Iblis hoódde, "Ó Allah, añí borgua ói giyí goi." Ki ói giyé bóle? Borgua ói giyé goi. Jonnotottún bair gorí di felailo. Adam alaihissalatu wassalam ar Hawa alaihissalatu wassalam dunúzon jonnotor maze gurafira gorér. Za háito mone hoó ta hár, za loito mone hoó ta lor. Allah hoódde bekkín gorí fariba, gundum gula gasor hañsé uddá no zaiba. ولا تقربا هذه الشجرة, onora ki hoito saidde na eri aya. ولا تقربا هذه الشجرة. Ere kerattu zodi boro ói, yián to na tana foribo. ولا تقربا. Ó Adam ó Hawa, dunúzon hañsé no zaiyó. Tosniya siga. Kintu dami céçe wahid muzakkar gaib siga gore tani ere tosniya siga banai félaiye. Gunú óibo hoidde. Ekore dui banai félaiye de, Kuran Córif uldha ói giyói. Nomaz do bái zaibo zodi honikka endilla foijjó de óile. Thac gorí bái zaibo nomaz. Buzedde ba, hon sai dile. Í hoidde, iti guccá no óibo. Etolla itar eslar niyote hoidde, añí céñci hoidde no, hono gail di nai. No mate ká? Aste aste úñciyar óibolla eri gura fuain no buzó, iín hono mani buzón niya cíkai di diri. Sai tóile, ولا تقربا هذه الشجرة. Ó Adom, ó Hawa, kiyór hañsé no zaiba? هذه الشجرة, engori dahái di. Iba honnúa? Gundum gula gas, ibar hañsé no zaiba. Cóitainna bóle sintat fori giyé goi. Ó Allah, kene kene dhuki faritam bóli hoiyóre. Obai geiḍottún zaile bóle dorwani duñrai loi aiyé jonnotor geiḍor maze. Baundari goijjé de óile, baundarir maze kessú kessú ful raké né náki no raké? Baundari buzó né? Há? Iṭ loiyóre dhebal de dibar baundari hoó. E baundarir maze kessú ful raké né náki no raké bái? Ó bái, e cóitainna bóle fulottún zaiyóre, ó ziba ki asé uwa, saf asé uwa, jonnotor maze saf asé de, safot loiyóre bóle kene kene bailliyóre kontrek gorí felaiyé. Keéngorí? Agun eile no fare, cóitainna gorí no fare, keéngorí gó? Hóde cóitainna hoódde íba يتشكل بأشكال مختلفة. Cóitain hoódde íba zeén mone hoó eén ói fare uwa. Abar hoódde tui zilla nangori nelai dibi. Aññí tor zilor maze boi zaiyum boi. Thokkór gorí bútore mikká dhukai felabi. Onor zilot goríyore jonnotot dhuki faille uitarare halak goríyo. Eén hoiyóre zil nelai diyé, zilot goríyore hon goillói hoó? Cóitainna goillói. Golonor baade Adom alaihissalatu wassalam ar Hawa alaihassalatu wassalamottún fusár goródde, "Ó Adom, tuáñrare to jonnotor maze Allah bekkín goittó hoiyé, kessú jinícottún hono mana goijjé ni?" Eén hoiyé de cóitanore hoódde, "Ó Iblis, bekkín goittó hoiyé uggúa gasor hañsat uddá no zaito hoiyé." Íba honnúa? Hóde íba eri. Hóde ki Allah hoiyé de hoi faro ni? Tuáñra zodi gas íbar gula háiyo de óile, jonnot yíanottún tuáñrattún bair ói zagói foribó. Uldha gorí de diya. No buzó? Kiyá? Hóde jonnot bála né hóraf? Hóde beci bála. Zañ háito mone hoó tañ, zañ loito mone hoó tañ loit fare. Onottú hoitó jus háito mone hoó niki? Mone hoile óibo. Aigiyé muntún. Subhanallah goré ze ere hoiyón. Ere kiyólla hoór? Subhanallah hoór na. Ín Allah sailé fare né náki no fare? Hóde beci gom lage. Hé, gas íbar gula háile kintu bair ói zagói foribó. Hé, gas íbar gula háile ere sob somoi tái faribi, no háile bair ói zagói foribó de. Eén zettót hoiyé, ya há foribó né, no há foribó? No buzó? Tákite mone hoile ki gorá foribó? Há foribó. Hawaye hoódde hái felai. Adome hoódde folai no goris. Ki no goris? Folai no goris. Ó bái, bou loi zamai loi hono hotá hoile, bouwor hotá bec dóre né náki zamaiye hom dóre bái? Onottún zodi hono zamaire biraito mone sai, hare bira foribó age? Sairé uwa, bouwore bira foribó. Aññí gal maridde noó, Allahu Akbar, Balam bin Baur hoiyóre uggúa boro mustajabud dawot accíl. Bonu Israilor somot maze onoráre baiththá goríyore hoóidde, maiyafuaindor maiddome morotfuaindore halak gorá zai. Bonu Israil loiyóre endilla onor koume Amaleka hoiyóre ziba onor Allar naforman ókkol accíl, tara loiyóre zuddó bazito sar. Etukkúnor maze Bonu Israil bóle uitará no fare. Tara bóle sinta gorédde mustajabud dawot, ziyán dua goré yían kobul goré de. Endilla uggúa boro buzurgo asé Balam bin Baur. Íbar hañsé zaiyóre añára dorhasto gorí goi. Íbaye zodi Bonu Israilolla boddua gorédde óine tara halak ói zaiboi. Keén damic ókkol dehón na? Hará ta halla dua goráite sadde. Bonu Israil musolman bála, Allar hotá mane de, únore halak goríbolla, ó Allar buzurgore ki goittó sadde? Dua goittó sadde, dua goráite sadde giyé. Zaiyóre hoór bóle, itarálla boddua gorí dun faiba, edun na. Eé hoiyé adde Balam bin Baur hoódde, la hawla wala quwwata illa billah. Duro, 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 ki hoilo, ki fúnaile Allah iya. Kiyá? Bonu Israil hoódde íba har fati? Balam bin Bauror fati, buzurgo íbar fati. Keéngori boddua goijjó? Itará hoódde noóibo, íbare birai no faribó. Oçá gottó olar duar bái zao sai. Olar duar bái zaiyóre, zettót maze bouwore gaththí aní diyé, córo no goríba. Maiyafuain córo no hoile, gom tar náki fol ói zagói. Fol ói zagói de, córo no hoile, diyé gaththí. Diyé mottor oçá gottó giyé bouwore, bou giyé zamaire de, Balam bin Baurore hoór, zon, ek gaththí diyé añáre, ekkuwar tuañgor no na, zaiyóre duiyór hotá hoi aigói na, kuwe turór maze zaiyóre, haror maze zaiyóre, boiká táikke oçá, bafite bafite bóle, neille bóla bái, halla boddua goríbolla. Bonu Israilolla, Bonu Israil hoddún har hás bonda, Allar hás bonda. Neille adde bóle Allah aijjó foijjonto úñciyari dedde. Gúra ziba, gada zibat gorí zar, íba bóle luçattún tuli no fare bái. Bola zuri tulonor baade hoddúr zettam maze gelo, aste gorí bóle onor gada ziba asé íba luçi giyé goi, ar tuli no fare. Yar baade onor Balam bin Baur ziba asé íbaye bouwor hotá dóriyoré aste aste áñçi áñçiyoré faáror maze zaiyóre bóle Bonu Israilolla boddua gorér. Allar mukorrob bonda ókkol, mukles bonda ókkololla boddua gorér. Boddua gorér de bóle, Malik, folana tarare halak gorí de. En hoile bóle yar uldha bair ói zagói, agor gán bair no. Hoito saá de, ó Allah, Bonu Israilore halak gorí de, en hoito saá, ere hoi bóle de, ó Allah, koume Amalekore halak gorí de. Ikki uldha ói zagói to hotá. Hone bair gorí der de? Awaz bair goronor capacity doinna hon? Allah. Bair gorí no fare to. Tou zettót bola zuri hoito saiyé, zil bóle neeliyóre nabi foijjonto aiyé goi, ar mati no fare bái. E zamanar maze zibar uore Allar gozob forito, halak óito, ar gom óibar moto suzuk no táito, ekebare jahannam. Halak ói giyé né? No buzó ká? Halak óiye né? Óiye, halak óiye. Har hotá loiyóre giyé né? Kiyór hotá? Bouwor hotá. Ei saippa zamaire biraito mone hoile hare bira foribo age? Bouwore bira foribo. Tou bóle, onor Balam bin Baure hoódde bóle, tuáñrare to no faillám, añí to halak ói giyí goi, ek kas goró goi tuáñra. Zaiyóre moidanor maze tuáñrar fartittú hodún cúndor cúndor thol fikkar maiyafuain, endilla onor ranor uore gorí gorí hor findaiyóre cúndor lage de endilla, hona hoiya dhikka gorí gorí, kessú nasta loiyóre dhañr dó goi, itarar bútottu zodi honikka atikka berek rai no fariyóre, honikkar loi zodi zena goijjó de óile ekkuwar halak ói zabi. Hoiyá de bóle, en goijjé, en goijjé de, ere bútottu zone dóri bóle uggwá baicá bútore golaiyóre, ocúddo ham gorí félaiye. Ocúddo ham zettót goijjé, ekkuware 70,000 Bonu Israil ento halak ói giyé goi. Onor Musa aláihis salatu wassalame zettót maze ot failo, yián zettót bondo goijjé, abar ekkena gorí ore tir loil. Íkan añár moksod neddúr hoito no sair añí. Hon, hare birai faijjé de, hare birai faijjé de? Bouwore birai faijjé de. Cóitaine bóle Hawa aláihas salatu wassalamore bar bar, bar bar onor zettót maze giya gorér. Adom aláihis salatu wassalame bouwor hotá dóri, Hawar hotá dóri, gundum gula bóle há cúru gorílo. Háibar sáte sáte bóle gar somosto hór bóle meçit fori giyé goi. Ki ói giyé hoó? Lenda ói giyé, ki ói giyé? Umare saá de, eçé hoó nái to. Ó Allah, iín ki óilo? Allah hoódde obosta beci hóraf óiye, ehón arekkán óibo. Keén óibo? Agani aibó tottú ehón. Ki aibó? Tuáñrattún baáre zani aibó. Baáre zani aiyé de óile tuáñrare jonnotor maze baáre zai no faribá. Tuáñrattún jahannam, onor ki hoó de duniyait zagói foribó. En hoiyé de ekzone arekzonore deké de, corom goré de. Adom aláihis salatu wassalame tin fata, tin gasottún fañssúa fata zaba diyé, ó bái, fañssúa fata loi sotor dhakilo. Hawa aláihas salatu wassalam, na, Hawa aláihas salatu wassalam onor fañssúa fata loiyóre ki goijjé, ó bái? Sotor dhakilo. Yar baade Adome tinnúa fata loiyóre sotor dhakilo. Yar agottú ekkán hotá añí búl hoi aiccí, yián ki? Na, moutor hór, maiyafuaindólla fañssán eçé tinnán hoi félaiye, tuñí bada bada tai dór no fai diya. Atikká besa ekta aiyé de. Hon saitele, etolla moutor hór houwan maiyafuaindólla fañssán, morotfuaindólla tinnán. Tin gas mani, mufassirine keram ókkole formadde, eçé añárar duniyair maze zibá dhuñr gas asé ya, e dhuñr gasor fata Adom houwa. Ekkán ekkán notun notun hotá cíki faron na? Houwa? Tinna, tinnúa fata. Hawaye houwa? Fañssúa foijjé. Foronor baade Allah hoódde. Allah ki hoór? Kulna. Yar cída hotá ta. Ó Adom ó Hawa, añí tuáñrare hoóidde gúngori fúnis. Ihbitu minha jami'a. Ó Adom, ó Hawa, ihbitu jama muzakkar házir siga amoror. Tuáñra bekkún lami zogói. Eçé Hawa aláihas salatu wassalam ar Adom aláihis salatu wassalam mut hozon? Duizon. Ene Arobi biyakoron onuzayi hoón accíl, ihbita, tosniya siga hoón accíl. Eçé jama ká hoilé, en hoói zodi hone kiyá sual goródde óile, tar juab óilde eçé fúañti cóitan niye asé. Ki asé? Cóitan niye asé. Cóitan ódde óile hozon óiye? Tinzon. Ei hísabe jama hoó foribó náki wahed tosniya hoó foribó? Jama hoó foribó. Tóile ihbitu, tuáñra bekkún lami zogói. Minha, kiyóttun? Jonnotottún, jami'a, bekkún táki tenni. Ihbitu minha jami'a. Bekkún lami zogói. Adam alaihissalatu wassalam ar Hawa alaihissalatu wassalam dunízon sintat fori giyói, Allah, jonnotot zaiyum, abar jonnot ki hoó de, duniyait zaiyum, jonnotot yiánot zodi abar aito mone hoó ki gorá foribó? Ó Allah, e jonnot to félai zaito mone no hoór, añárattu zodi e jonnotot abar aito mone sai, ó Allah, ki gorá foribó de? Eén hoi sinta gorédde, dilor fet hoñrani yián hone buzé? Fiñórar matá hoñrani buzé diba hon? Lutuli fukor fet hoñrani buzé diba hon? Lutuli fukor fet honda gottó yián honodin? Íbar fet hoñrani dó hone buzé? Allah buzé. Tá Adam adde Hawar dilor maze guzoredde, Allah, jonnot yiánot abar aito mone saile keéngoillá ai faijjum de yián guzoredde Allah hoi no fare? Allah hoór, tension no goijjó. اهبطوا منها جميعا. Tuáñra bekkún lami zogói. فإما يأتينكم, duniyair maze zonor baade Hawa alaihissalatu wassalam Jidda óiyore Saudi Arobor maze ze zaga asé, yiánor maze zaiyore foijjé bóle, ó bái. Adam alaihissalatu wassalam foijjé de onor Irakor Adam alaihissalatu wassalam ziba asé, íba ó bóle foijjé de, ó onor Indiyar maze ze uggwá boro forbot, boro fahár asé, íba zaiyore foijjé goi. Adam emmikká, Hawa emmikká. Allahu Akbar. Sri Lankar Kolombur uggwá fahár asé. Tó nam yián forai giyé de. Sri Lankar Kolombu, Kolombu, zagar nam ki? Kolombu. Kolombur zagar maze zibar usol fahár asé, íbar ottú usol fahár nai, edin netor maze dekkiya. Íbar maze aijjó foijjonto Adam alaihissalatu wassalamor ki asé? Kúñc foijjil de, aijjó kúñc íbar ettór bazi kulattú bari dhoóñr óibo. Ettór kúñc uggwá asé táiyo. Allahu Akbar. Hawa alaihissalatu wassalam ar Adam alaihissalatu wassalam dunízon dahá gorí faijjé de 350 bosór baade, 600 bosór hoó, 350 bosór dunízon haindí. Allaye hoódde, duniyair maze zaiyore tension no goríba. فإما يأتينكم مني هدى. Añár fokkottún zodi tuáñrar hañsé honokkán hedayot nama aiccé de óile, فمن تبع هداي, añár fokkottún hedayot nama, añár fokkottún hedayotor siñçi, añár fokkottún hedayotor kitab zodi aiccé de óile, tuáñrar bútottún honókiya hedayotor kitab íbar etteba goijjé de óile, Allah formadde, فلا خوف عليهم, tarár uore ar honó doronor dhor nai, ولا هم يحزنون. Taráttun ar honó tension no táibo. Subhanallah hoó na bái. Óntoile Allah banaiyé de ki Allah? Allar ebadot goríbolla. Allar ebadot kibábe goríyum Allah dahái dedde. Duniyair maze tension no goríba. Tuáñrar hañsé zodi ekkán hedayotor nama, hedayotor siñçi, hedayotor kitab aiccé de óile, íbar etteba goijjó de óile tuáñrattún tension nai, jonnot fai zaiba. Adam adde Haware hoódde, tuáñrar zettót maze uggwá hedayot nama aibó, hedayotor kitab aibó, íba mozin solile jonnot yiánot abar ai faribá. Subhanallah hoó na bái. Allahu Akbar. Ebar siñçi yián ki zana no foribó? No buzé ká? Siñçi yián ki? Siñçi yiánor nam óilde Kuran eri. Hotá yián buzái faijjí na? Etún foijjonto hotá yián hoitó saidde. Keéngoillé Allar ebadot óibo, jonnot faiyum yián eri. Hé? Kuran ziba asé, íbar etteba goríle dhor nai, tension nai, hone hoiyé de bái? Kiyór dhor nai? Hoiyé na? فلا خوف, honó dhor nai ítarar uore, عليهم, ítarar uore. ولا هم يحزنون, dhoró nai, tensionó nai. Duniyait hoiyé na? No mate de manúic, duniyair maze dhor nai, duniyair maze tension nai, akératot lagibo, dhor lagibo, tension lagibo, hoiyé na hono? No hoó, dhor gorí mate no hoiyé na? No. Akératot dhor nai, tension nai, duniyait dhor asé, tension asé, en hoiyé na hono? No hoó. Allah icára gorédde, honókiya Kuran mozin soille de óile, Kuranor etteba gorí giyé de óile, duniyait ó dhor nai, akératot ó dhor nai, duniyait ó tension nai, akérator maze ó tension nai. Allahu Akbar, ese ese baza sára jonnot fai zaibo. Ki mozin sola foribó? Sairibó? Ki mozin? Kuran mozin sola foribó. Ei saippa sompurno onor ki hoó de, sompurno wazor hulasa óilde keén gorón bái? Kuran mozin solibálla cesta goríba. Kuranor maze ma bafor hédmot gorar hotá asé, hédmot goriba. Kuranor maze maiyafuaindor forda gorar hotá asé, forda goriba. Kuranor maze misá hotá no hoónor hotá asé, misá hotá no hoiba. Kuranor maze nobir etteba goronor hotá asé, nobir etteba goriba. Kuranor maze nobir uore durud corif bejonor hotá asé, durud corif bejiba. Kuranor maze suri no goribar hotá asé, suri no goriba. Kuranor maze zena no goribar hotá asé, zena no goriba. Kuranor maze borore somman gorar hotá asé, somman goriba. Kuranor maze endilla onor dinor dawot donor hotá asé, dinor dawot diba. Kuranor maze tobligor hotá asé, toblig goriba. Kuranor maze madrasa goronor hotá asé, madrasa goriba. Kuranor maze nomaz foronor hotá asé, nomaz foriba. Kuranor maze zakat donor hotá asé, zakat diba. Kuranor maze ruza rakonor hotá asé, ruza rakiba. Kuranor maze onor hoj goronor hotá asé, hoj goriba. Zeto kisimor hotá ókkol asé, Kuran mozid amol goijjó de óile Islam dormor amol ókkol zedin asé uwa, A to Z amol gora óibo. Kuran mozid zodi tuñí amol goijjó de óile, Allah pak Porwardegar alom formadde, duniyair maze hono doronor tension nai, duniyair maze hono doronor dor nai, ahérator maze hono dor nai, tension nai, direct jonnot fai zaiba. Duniyar tension asé Kuran mozid amol goille? Namaz táke asé né? Nai. One Kuran mozid solo. Fañs wokto nomaz thaim azi foro. Endilla onor hono doronor hol hoziya no goro. Tuáñre hono kiya endilla zamila ar goribo no hoó zai. Kuran mozid amol goijjó. Edin ehón hoi diya, suri no goro, dahati no goro, misá hotá no hoó, nomaz foro, ruza rakó, hoj goro, zakat do, kolima corif foro, dinor dawot do, hol hoziya no goro, kessú no goro, hono doronor oforad no goró de óile, Kuran mozid amol goró de óile, hono kiya manúic ibare zamila goribo né? Tóile ki nai? Dor nai, ki nai? Dor nai. Ar tension nai. Ki tension nai? Ki tension? Ó Allah, hono morile koboror maze zaiyóre hono fiça há foribo né, tension asé né? Nai. Ahérator maze zaiyóre ful serat faronor maze hono zamila óibo né, tension asé né? Jahannamot za foribo né, tension asé né bái? Nai. Ei hísabe Allah hoódde dor nai, tension nai, direct jonnot fai zaiba. Allahu Akbar goró zaiyóre hoiyó na. Allah saile no fare? Fare. Tóile ei hísabe añí hoité saiyí de ki, Allah banaiyé de ki, Allah hon? Dhoóñr gorí kiyá no mator hoói diya? Allar ebadot goríbolla, ki goríbolla? No mato ba? Allar ebadot goríbolla. Hono kiyá zodi ebadot no goríyore Allar naformani gorédde óile, Saudi Arob fua di feçáiye de thiañ hamaibolla. Íte zodi sigaret meris, onor gulli sus, endilla krensa dha suinga, edun zedun ki asé femor gul óite loiyóre, iín hái dai 3 kuthi zoma asé fán gorí hái háiyore, yar baade ham horos no gorí maincór endilla naformani ókkol gorédde óile bafe dei faribó né náki dei no faribó de ói? Dei no faribó. Kiyá? Saudi Arob ziyán Allah di feçáilo, yián no goré de tolla bafe dei no fare. Allah banaiyé de Allar ebadot goríbolla, ebadot no gorédde óile Allah yó ki no faribó? Dei no faribó. Allah dei no farile cásti kiyót diyóre de de? Jahannamot diyóre de de. Ei hísabe Allar ebadot goríba, Kuran mozid amol goríba. Allar ebadot gorónor mani óilde Kuran mozid amol gorón. Hoóde huzur, Kuran mozid amol goríbolla toiyar. Añára to amol gorí no farir, Kuranor ayator mani no buzí, hadisor mani no buzí, kibábe soliyum? Ei hísabe alem ulamar loiyóre somporko raiba, no buzíle buzái loiba, tabligor maze zaiyóre somoi háçaiba, endilla tin dinna zaiyóre somoi háçaiba, alem ulamar mojlisor maze boi boiyóre cíki loiba. Allah kiyamotor maçor maze jazaye hári dibo, jonnot di dibo. Allah fare né náki no fare? Ei hísabe onorare za hoilam aziri don, Allah kiyólla banaiyé? Dhoóñr gorí bano, mato. Ebadot goríbolla. Maiyafua de morotfua hono forok goijjé né? No gorí. Maiyafuare ebadot goríbolla banaiyé, morotfuare ebadot goríbolla banaiyé. Ebadot goríbolla keéngorí goríyum yiánor juab óilde Kuran mozid A to Z amol goríba, ebadot boni zaibo. Thík né? Eéngorí ebadot goríle Allah ekka ador goríbo náki beci ador goríbo? Hon sai tóile, maiyafuainde zamaittún thiañ sur gorí báiyoré di félaidde yián Kuran mozid amol óiye né bái? No óiye. Fiça dhoóñr dibo né náki cóñço dibo bái? No mato ba? Iín sur gorí sur gorí loi loiyóre di félaidde yián. Allahu Akbar. Maiyafuain nomás suroni ókkol zetará asé, nomás no forilé Kuran Mozin amol óiye né? No óiye. No dóile fiça dhabol dibo né singel dibo? Dhabol dibo. Allahu Akbar. Maiyafuain ókkole zamair muge muge thaing thaing mate de Kuran Mozin amol óiye né náki no óiye de? No óiye. No dóile fiça dhabol né singel? Allahu Akbar. Allah formadde, cami ziba asé ibar hotá beci beci manibi, beci beci manibi. Mainnot dóile tolla bóli faida asé, no manot dóile fiça dhabol hábi. Ki Allah hoi faro né, cami ziba asé ibar cantilla tore foida goijjí? No buzó? Añí hoddin náki Allah hoiyé de, "Litaskunu ilaiha wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja." Allah formadde, "Ó Adom, tuáñrar onor morotfuain ókkol zetará asé, tarár gáttun añí maiyafuaindóre foida goijjí de." Ki Allah hoi faro né, "Litaskunu ilaiha." Cánti hásil goríbolla. Zamai ziba asé, ibar muge muge matilé zamaittún gom laibo né náki háraf laibo? No mate kiyá, onora gom laibo? Háraf laibo. Háraf lage dóile foida goijjé de uddecco fura ónne nor. No dóile Allah ekka fiçibo né náki beci fiçibo? Beci fiçibo. E hotálla maiyafuain zamair hotá mani soliba, duniyait ó cánti, ahérator maze yó cánti, jonnot fai zaiba. Thík né bethík? Ehón Allah buliyóre mut hotá, somosto hotár giyé óilde, abar eddúró no óiya. Hóde huzur, tobligot zaibar cómoi nái, moulovi óibar cómoi nái, fonná foribar cómoi nái, keén goijjum? Hádis uggúa foijjí wa. Allar nobi hoór buzurg óibolla, tufi tafi mur hái diyóre, onor ki hóde, jubba ene sesurai diyóre, engori miswak tiswak muúntu tule, eri gorá no foribó. Keén gori loi zaiboi? Allar nobi formar, keén hoór? Hóde tuñí háram hamottún basiba. Kiyóttún? Háram hamottún basiba. Ittaqil maharim takun a'budan nas. Allar nobi formadde, háram hamottún basi táko, Allah no goitté hoiyé de no goró, ebadot zeddúr goriba goró, manúic ókkolor bútore boro buzurgó boniba. Subhanallah, hoó na bái? Boro ki bonibo? Ono buzurgó bonibo. Namaz foror thík asé. Onor zikir askar baki nofol nomaz oinno oinno gorí no faror, gibot no goriba. Ki no goriba? Quwwate neki nadari bad makun, bar wujude khud se tum behad makun. Onor balai goríbolla pawar, kudurot, cokti, kefasiti no táileyo, hom az hom hóraf ham no goríba, Allar hañsé juab di fariba. Ei hísafe añárattún aziya hotár húlasa óilde keéngori foredde? Allah kiyólla foida goijjé? Ebadotolla. Ebadot goríyum de ki mozin amol? Kuran mozin amol. Kuran mozin amol goríle bekkín ói zaiboi, bekkín óile Allah ki dibo hoiyé? Jonnot dibo hoiyé. Allah añára bekkúnore buzi buzi amol gorí faribálla toufik enayot formouk. Fariban na? Fariban na? Kuran mozin amol goríbolla aziyattún óite niyot goijjón de bái, enne át tuloi. Át tulon, át tulon, át tulon, hono no tule, hono no tule, hono tulle. Mahala ókkol zetará maniba, tará át tuli fariba. Hom az hom niyot goríle Allah toufik dit fare na náki no fare? Zena goríbolla niyot goijjé de náki Kuran mozin amol goríbolla niyot goijjé de? Tá bála ham maze Allah toufik dit fare na náki no fare? Bout báiyain ókkol hoicca obostár maze udda dari rakér né náki no rakér? Hone kobul goijjé de hoó? Allah kobul goijjé de. Allah añára bekkúnore za kessú hoilam, ín mozin amol gorí faribálla toufik enayot formok, boro gorí hoi amin. Añár waz uzu 1 gónta 45 minit óiye. 1 gónta 45 minit. Ei hísafe añí yián to arekkán wazot zaiyum, eçé uore arekkán waz asé, eçé ekzone ya gorér.